Nah, kosong. Huh, laju kalah kami. Ngomong mato Byakugan. Ngapo nyalahi aku? Siapo suruh meloki aku? Aku berong kes ini. Belum bernasib bae kamu. Mungkin di permainan berikutnyo kamu bisa menang. Ayo pasang lagi. Kocan, kocan, kocan. Kocan, kocan. Ya Allah, alangke cepetnyo dek naik 20.000. Hargo cabe mahal lah, kalu nak murah cari di kuto. Cilik nian kau ni. Ai, duit tinggal 10.000 ini. Mari, Bal. Bal. Ngapo, Don? Minjem duit kau, Bal, 10.000, aku ganti. Nah. Kasih, Bal. Buat apo kau duitnyo?